Musta nga taman binusina naku, eh? Diyan naman, taman sinalli nga na bing. Ano? Diyan mo! Kabi, tayo tayo, bida ta kabi. Yan, ma. Musta na binusi mo, oras ko? Ore, kuan, apa baga, burido. Tumulay pa, kidi. Gay pa ka man sa awang. Ay, lundunok aku, ore. Ata, binusi ko, mabali pa ka. Alo, pana, uy. Awan ti pa ka mo ni? Wa. O, dati umi ka na mga tu nalumu tu ba, tu dati kagayang talag mo na. Pallawan na abbing, malapo ka na yari. Asu. Pakanan na kami na ni ama du batu. Amixer kami para magiling batu ta san. Ano re, taman ni nono na tu na musi iya. Yung patay pakan na talaga siko, falso ka na anak. Nasuotan ni ko habang maaga pa ga. Umi ka na iwanag ta kagayang ni atawang. Parang ngingiran na namin yung kaddo ta kagayang. O. Hey, ama, kiningwa na naman na tu baka yun na ata kuman tu kaddo atawang. 3 hours later. Ma. O. Mawag ko na kami pa-check up yun, eh, minusi ko, eh. Tunga na pakitan ni kamu, eh. Kikko tu, menu labi mamusi sobra na ri kinatagga na mukha mo, ani. O, diyan na nga napapa-check up ta. Ore, bago sa magatuto ri ka natong. Babaling ba na sweldo atawan? Ika na ba? Kamana tu, asing mana, ipapimpiri mo nyo, tambi-tambi umano, ore. O, sige, may magkatu ka na to. Atong, ore. Pari, ore. Pari, ato ka balo. O. Te, problema akong pari, may amunuan ni nga nagkuha ko dapat to, eh. Tama, nakadto, ani man, nakadto problema. Wag ko, eh, pampa-check up to rita, binusi na anak ko, ore. Kada nalaman nu, eh, gamawag mu, me ka tanyo maggatu, eh. Mem pa kaniya pa kang, eh. Kinatagatu mo re tanyo, me ka naman tanyo. Aw, pari. Sa sikola, lu pakar. Ame na nga na, gagalan tu pari. Tawan tu kumpari tu kagitang. O, matannog ka ta. Ipawag mo na ko yan, nagtabang nga mo, pari, pari. Awe, laye, pari, ano, bigyan mo. Ta magagal nga so kaniya tawa. Mena na galan tu pari. Ano pa, ginagi ni ko, eh. May tagagalan tayo mo tu pari. Oo. Father na labo. Father.